Hello gagayam, kumusta kayo manan? Welcome kayo akanayon, ngagbuya ka nagdangag, kadagiti drama ama ng biyanang, ken biag ti tao a drama, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Melbasan na pudnonagan tintay drama, nga makablawa man pa da George Abuan, ken dagiti anak na Gio ken Cristel Shane, ken tingungutan ng asawa ni Florence, dita payokpok bawang La Union. Shoutout mo at iti tropang M, dita San Patricio, Santa Maria, Pangasinan, from Marites, Agpawa. Kastimanti ko na ni Kabsat Melba, dirma ng biyanang, nasapaak anabalo, kat saan kami hanadaan, iti anak, iti daydipi mo sayan nga asawak. Kat gaputaw binga kanabalo, dordorogan nak ti ama kamakiasawa manen, rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Melba, apay awanan planom amakiasawa manan. Ubing kapay mat, 35 laang. Manjakon tatang, tamangan numabalo akto manen. Saan? Pilyam ngamin tay awan bisyo na alalaki Tay mat ngamin nakiasawa amin di kat nabisyaw. So nakaptan itag duno maasakit. Makiasawa kakidayin tanay lakaya kaun. Asinon tupay nga ti kadwam no awana kaun. Naimbag kumaano ada anak ba ngam awan may. Ay na, mabuteng ako na makiasawa tatang. Takaslan na didigraak. Nagrigat ti mabalo. Nagrigat agladingit. Welcome to Jenna Almoite Drama. Lermo, anak ko. Asino jay kadwam idi kalman ang naglukan iti tricycle? Jay atidog ti buok na. Ni Elisa rin dyan anang. Kaadala ki jay school. Kastaya. Napintas mo't. Ar-armom ka de. Ar-arman nga bagbagayo mo't. Kat na da asawa rin jay. Ay, kunak ano balasang. Saan mo't ngamin amadlaw nga da asawa na. Ay, kunak lano at dan nobiam. Kaya't yung pala ang mga asawa ak ayan anang. Ay, katwan tanay, awan pailat apukukan ka. Di kay mo't ngamin naadaan iti anak iti day di meli nga asawam. Iso ang mga asawa kakit di manen, tapno makaputot kan. Nasyak, manja ko na nang. Napadasa kong tinaadaan iti asawa. Iso husto na jay. Ngam awan pailat putot mo. Padwam ti pulim tanataer ka anak ko. Awan plano ko na mga asawa na na. Asinon to ti kadkadwam ngay numataya kon. Agmay sa kanton, narigat ti awan kadkadwa na anak ko. Kabaalak na nang. May mayat ti balo akanayon ta bagik lang ti pampanunutag. Mga sawa ka kuma. Kaya't kupay kumamot ang makita ti agbalin nga apukuken ka. Saan nga rodagin? Apay aya dagulit kayo nanang. This drama is owned by Jenna Almoite Drama. Nay, si kamot gayam tinakaluganak dito'y Jeep Celso. Di ka nabigbig. Uray siyak, di kamot na bilbig bilang. Papanam nga Inak man alaan tay impaaramid ko nga eyeglasses ko. Sika nga'y. Inak mo't gumatang iti abunaw. Aywan, malagip ko man laang. Di mo't balo jay anak mo anilermaw. Wen, awan pailat nobya wenno asawa na. Tadi na mo't kayatin ti agaram. Ay sayang. Iyaram ko kumadjay anak kaw. Asino nga anak mo? Ni Kadimel ba abalo mo't laang? Wen, pilang. Kas iti anak mo, awan pa'y matlat nobya o no asawa na. Anya? No kaya't kumanilir mo nga anak mo, armen na jay anak kaw, tapno agabalayan ta kuma. Ay kuma. Ngam di mo't kayatin jay anak ko ti mga asawa. Pilpilitek ang makinobya. Ngam di na mo't kayatin. Uray ta napadasan na kanun tinaadaan iti asawa. Sayang no di na mga asawa. Sapay kaubingan dapay. Wen nga rod Pilpilitek nga rod ni Lermo tapno makitak kumapay mo't ti agbalin nga apukok sakbay amatayak. Ngam jak mo't mapilit. Oray ganun jay anak kaw.
kunak nga agpaaram tapno asawaan damanan. Ang di nakit kayatan. Igaggagara nakit din tag lusya-lusyang tapno saan da kanong arman. Anya, Mabutang kanong aminay na mabalaw. apay, ammo na ayan numabalo manen. Uwan nga raw. Ang kasta ka na yung ti ibagbagaan ano ko ah. Ngambay aman, tadurugak man jay anak ko ang mangaram iti anak mo, Celso. Bareng maalukoy ko. Aw, ingatangan kay tinapintas abistidam anak ka. Adaw, pink abistida. Anyamat day tagat gatangan yun. Nagkiting abistida. Ay na, naipot day ta kanya. Saan? Stretchable na itaoy. Kan saan mo't unay ang nakitay? Aging gatumang na ito'y abistida. Magpagay mo na ito'y no ibadam. Ad-adda po mintas ka, Melba, anak ka. Ay na, naggastos kayo pa'y laang. Pangusarak di tangay. Ay, kat usarim, ano rumor ka? Agpapintas ka, anak ka, tapno armenda ka nga oray balo ka. Anya? Kasano nga armenda ka, kat di mo matornusan tibagay. Pang bakit na kita ibadbadaw? Bado pala na dinanang mo na kita isusuot mo. May mayatan ti kastoy. Tapnaawan mailawan nga agaram tatang. Narigat ti mabalo kunak lang arudan. Saan mo't nga amin alalaki kat matay adagaws? Talaga siguro mo't agasat na di asawam ti matayin ah. So adi kagbutang ang makiasawa manay. Kailiw ka ti maadan iti apu ka. Ipayanak pa'y mo't iti apu ko sakbay amataya ka nakaw. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Di mo't amamom ni Melba nga anak ni Celso. Ha? Wen? Apay ayan na. Padam abalo day jay. Kat aging gaita, awan pa'y lakanot nobyo wano asawa na. Kahit anya ko maita na. Amaw, napintas man kan nasingpot day a babae. Kayat ko nga agbalin a manugang sika. Ha? Apay no armam, kuyugan ka mapan ije balayda, kayat ma. Kayat nakamanday jay anak ko. Saan na? Awan nga rin plano ko na mga sawa manan. Kan may sa, jakon makasapol itikas iti da di Elena amanugang niyo. Awanan tikas kan kwa na kagagat kan kasingpag. Amumlaang aya, ang mga nunasingsingpot ni Melba ngamday di Elena. Oo, imposible nanang. Man-mano tikas iti da di Elena nga asawa. Awanan ti makaartapay kan kwa na. Mga sawa kakit di manen, bareng maaddaan akon iti apo ko. Alaan anak ko. Saan nga rodin? Apay ay adagulit kayo nanang. Hello, Celso. Nakaawag ka mat. Hello, Pilang. Kasadungay. Nakasarita mo ti anak mo? Imbagam nga umay na pasyaron ti anak ka? Wan, di namot kayat. Pilpilitek, ngam talaga di na kayat. Anya, ay sayang. Umanugot ko matapag digo sa kadagos ti anak ko no umay dito'y balay. Wan ko mga road, ngam talaga di na kayat. Numabalin la ko mga uluda kon ayumay dita. Ngam saan ba't amabalin? Tamangan no agong. Anya nga tano pagsaraken ta ida. Ah, kasano ko mga Celso? Ada na panunot ko awagas, Pilang. Dungag ka, taibagak tinapintas sa planaw. Ha? Anya ngay day taaplano, Celso? Ay, kuyugan nakman anak ko. Adda sabten taatao. Ha? Asino na nang? Jay man gayem ko nga agapo ijay Mindanao. Umay kano agbakasyon ka. Agpaspasabat. Sabtek kano ijay plaza. Kurt, apay, di yung kabaalan na sabtin na dakda kayo, nanang. Kwa, adda amak ko. Ta FB lang amin tinagamamuan mi iti dayjay. Nungay hold upper wenno kidnapper gayam. Ha?
Kat no alanganan kayo, di saan nyo nasabtal? Isungarod nga agpakuyog aken ka anak ko. Tani, kababain mo't. Amangan no ibagana nga inindyan ko. Ngala, itanaya. Una, iso nga agrubot ka anak ko. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Papanan tayo ngamin ay at talaga tatang. Sabten tangarod ni Antime. Di ka bagis ka wanay kamang ijay sibaw. Kat, apay di na mo dito balay aya? Saan ka no nga umay ditoy? Makisinabat la ijay ilay, ta kurang ka no ti oras daan. Anya? Apay, di mo kailiw jay ikit mo aya. Kat kailiw ko at tatang. Kat in ka nga rod agrubatan ta sabten tan ni Antime, anak kao. Nagbayag mo ti orayan nyo, nanang? Ayan na kanon. Jakmet nga rod amo, ta jakmet maawagan ng anak ko. Agawit tayo nga rodin. Ay saan nasa papay mo. Amangan noon daw ay dayjayon. Urayan tabiit, anak ko. Ijay parkay ti pagurayan ta, Melba. Ta ijay ti imbaga kanya Antime apagurayan ta. Nagadayumutan. Asideg. Exercise tan ti panagnata mapan ijay parkay. Diyo pala imbaga nga iti restaurant ti pagurayan tayo. Kababain mo't amangan no kunaan na nga agpalibre ta iti makan. Urayan ta nga awisin data mapan mangan Mala, oh my God. Mapantan ijay parkay. Welcome to Jenna Almoida Drama. Nay, pilang. Ada kay mo't gayam diti parkay. Nay, Celso, da kayo magayam. Apay, papanan nyo nga agama. Ay na, ada urayan may. Ni kabagis ka Da kayo ngay. Ay uray da kami nga road, at damot urayan mi dito. Nay, nag-text ni kabagis ka. Melba, uray na kami dito tayo nakitaan niya Antime. Ayabak dito. Darasin nyo nga rod Wine, ayabak dito. Dito'y tayo ngagsasabat. Ala, agtugaw kabalasang ko. Agyaman nak nana. Ay, mabiit man laeng. Si makit ti tiyan ko. Ay, inak man biit ag CR. Urayan nak dito'y alermaw. Di nakpampanawan, ag CR ak biit. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nagbayag mo't da tatangan. Anyat orasan. Ore ni nanang. Kung na amapan laag siar ngam awan mutan. Pinanawan naksamot dito yan. Ayan dangatan. Sapay makawawid akon. Agawit takit din, Melba. Ha? Ay, mabiit lang nga rin tawagak man ni tatang. Hello, Melba. Saan natuloy ni Antime? Isang agawid kanton ta. Imuna ako na nagawid ta na'y maulawak. Anya kayo mutan. Mangilawlawang kayo. Alang nga rin tagawid akon. Nilirmo nga'y. Adapay dita. Wan nga magawid ka no mutan. Tanagawid ni nanang na. Ha? Alang nga rin. Agkuyog kayaw na nakaw. Sapay maluman. Sapay kumaat at dapay masambot yung alugan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ala? Umay kan Melba, tani. Last trip ka nun. Darasam, makisinagsagtan nga umunag iti jeep. Waler mo. Excuse me. Ala? Agtugaw kan Melba. Agtugaw ka mo dito abay kun Tapno di ka maawan na niti pagtugawan ler mo. Sige. Ay, nagrigat mo ti kastoyan. Namaluman tamot ngaminan. Nagsinagid ti takyag mi ka ni Melba. Kat naglamuyat gayam ti kutil na. Nagpudaw pa. Dumandan ka dito matintin nagkansan ler mo. Saan? Ayos lang. Idagas kanto pa ijibalayaw sa agawin. Ala, awanan at ipaglugan ng mga agawid. Ket pag naukon no awan tricycle amaluganak, Melba. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ay yaman na, kiti panangitulod mo iti anak ka, lerbaw. Awan na yaman na, tata. Agkapi-kapay aler mo. Wano, mangrabi ikan ditoy. Awan baraw, ta nakaluto akaun. Mangan ka dito yain. Ha? Ay, saan ang tata? Inton maminsanan.
Nay, papanamler mo. Nakapurma ka mo. Pasyarak ni Melba nanang. Ah, nay. Na-develop sa matirik nam kankwanan anak ko. Ay, wan nga ron. Napintas mo't gayam ni Melba. Kayat ko nga raman. Anya nga kunak tumo ngamin kan ka. No idi pa'y lako mga inaram mo. Nalabit agasawa kayo itan. Masigurado yung arod no kayat nak. Ay nawun, kayat nakadayjay. Masiguradok dayta anak ko. Dua aldawan nga agar-aram ni Lermo ken ka. Apaya di mo pala aklon ay. Nabiit pa'y mo't lang agar-aram, tatang. Kan apay, kayat yu ayang agbalin a manugang ni Lermo. Katuan ah. No kayat mo, kayat kumutay. Alakit din, tapno makapagkasar kayaon. Narigat ti agdardarasudos, tatang. Agpinaliyo kami pa'y matiti ugali, ah. Ay na, nasingpit mati ko nak ni Lermo. Anya palat sa pulam ken kwa na ay. Ken kasano ang mapaliiw mo ti ugali na no di mo aklonan. Aklonam kitdain anak tao. This drama is owned by Jenna Almoita Drama. Ala, aklunan kan Lermo. Ngam sana kaya tasawan day tang agkasartan adagos, ah. Agpinaliyo tapay iti ugali, ah. Wen, di ka mo't dagdagan ang makikalay sa kanya kay. Ala nga, Rod. I love you too, Lermo. Agyaman ak Melba. Okay, kasano? Datang arudain. Katun, ah. Kaano ti kasaryokin ni Melba? At damot tarakan mo ang maparte. Di na pa imot kayat ti makikalay sa nanang. Agden na kami langan ah. Iawid ko ni ti balay ni Melba. Anyalat ko na ni abalayanan nga, inuyawid mo na di kay pa'y nagkasar. Desisyon mo't di anak na day jay. Sumarunon to kano ti kasar. Alakot, baka mo kayong arod ah. Desisyon nyo dayta. Anyamot na tingin na po yan. Naksat mo't. Jak nga Rod na si putan taglablabaak ngamin itay, Lermo. Awan pa'y ganas ti mga nukastoy. Agsinatan. Ni, para day tala rason agsinatan. Kasano? Di mo mo't gayam amot agluto. Pati jelinutom idinaminsan nagapgad. Sige, lalaingag to no sumaruno, Lermo. Awan mo't banglo to'y linaba ang Melba. Di mo samot sinabunan. Sinabunak ng basit ngamin di sabon anabati. Naimbag no na'y katirugit na no basit ti sabon na. Di kala di mawas ijisturain. Saan na tabasit mo't jeli na baak? Ay, agsinatan. Kadag sa uka mo't sinati bagbagam. Nagrabaw arason ti pangisinsinam kanya ka. Makapadismaya ka. Isong agsinatan. Unay matikas di apa nagsasaum kin ni Melba nanak ko. Mangmangag ko dagiti ibagbagam ken kuana. No adda di mo magustuhan ken kuana, sina ti ibagbagam. Katagpay sumot. Makapadismaya ti aramid na. Ardayo ti ugali na iti ugali na di manugang yaw. Apay ayang nga ikumparam ni Melba itinabayagan anatay. Sabali mo't ni Melba agduduma ti ugali ti tao. Iso nga road nga agduma da iti ugali. May mayat da di natayan ang manugang yaw. Kat, anya nga rod ti kayat mo ama pasamak iti kasta nga ibagbagam. Diyak mo na nang. Makapaupay mo't ngamin ti style ni Melba. Apay nga ito yung t-shirt ko apuraw. Namansaan mo ito ni Tiblo. Wen nga Rod, jak mo't nasiputan nun. Ang ambay am ta ikaktuman. Kanayot mo't lapalpak ti trabaho ngun Melba. Anya mo ti kastan. Dahil di asawak, ammo na asalwadan nagitibadok. Manipon nagasawa kami, saan apimalpak iti panaglabana. Pasensya kan aler mo. Ha? Agsinatan. Ha? Awan lakit palpak. Pasiga palpak ti trabaho. Isong agsinatan.
Ala, wanan. Agsinatan no kasta ti kayat mo. Ha? Nauma ako na mangilablaban kan mangdaldalay ti relasyon ta. No sina ti kayat mo ala, agsinat ang arudan. Total, uray siyak, adun tinakaupayak kan kaler mo. Uli magkaklaang ta pinalpaliiw ka. Ngam napunwan akon. Iso sige, agsinatan. This drama is owned by Jenna Almoita Drama. Ingka ay aywon ni Melba. Ang mga no agpaspasog nudlaang dayjay. Saanan? Ta jak kayat ngagsinubyan kami nanang. Nauma ako ni ti kinapalpak ti aramid na. Anya? Nasaya at saan kami pa yan nagkasar. Nalakala ti panagsinamay. Apay, talaga kadya saanin ang maurnos ti amin kada kayaw kan nilirmaw anak kaw. Saan siguro tatang? Ngamin, ado dagiti napaliiw ko nga ugali na ajak kursunada. Kasano nga no umay na ka-aywain. Ay na, di na maaramid day tatatang. Amok, ti ugali na. Nangato ti pride na. Iso nga adayong agpakumbaba day jay. Anak kaw. Iso nga agsina kami langan. Ta saan kami naragsakit itunggal maysa. Kanayon ti panagsupyat mi tatang. Sayang. Sapay tulagan tayo kumanti pa nagkasariyaw. Saanan? Nasayaat mo tadi kampay nakapagkasar. Sakbayan na duktalak ti kasjeng ugali na. Ay, makapaupay mga minti ugali na. Basitla di na magustuhan kanyak. Sina ti bagbaga na. Iso pinagbigyak man laangan. Kaya't kukumapay nga isalbar ti relasyon mi. Nga maawanan na talaga. Nagpatinggan tatang. Talaga siguro saan ada kami tinaykari para ititunggal maysa. Nagsina kami nga rod kanilermo takabayatan ti panaglabas ti aldaw, tumamtam na iti panagdan nami, kaya't kanayon ti panagapami, tangamin na umakon ngagpakpakumbabalatan. Naupayakan ko anan tado dagiti natakwatak nga ugali na ajak na gustuan. Nasakit iti damo tay nayat kumat nga rod nga orekas kasano ngam nayaw-awan kumatlaang tirig na ket ita nakalipat akon ket naragsakak manen nga oray awan partner ko tanagtalinaed akon abalo. Alakastan tigayem mo Melba. Ala gagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayamyo Jenna Almoite. Salamat manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello gagayam na imbag ngal daw iti tunggal maysa. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti official channel a paggapgapuan. Dagiti may re-upload a drama ama ng biyanang kan biag ti tao. Ket manen kidawag ti suportayo dito channel Jenna Almoite Drama. Manipod man nga rod kinikabs at Bonnie saan napod no nagan tintay drama. Ngamsakbay ti amin makablawa mampay ni Leti Baldimor dita Kamantilas Urdaneta Pangasinan. Kani Joyce Ann Tamayo dita Hong Kong. Kastoy man ti kunani kabsat Bonnie. Dirma ng biyanang. Sakbay ti amin kaya't kumampay nga iladawan ti tsurak. Nakutungak kan medyo basitak. Kat ti matasawak no kasano ti kinakutong ko nakutkutong pay. Dimtang tay tiyempo akasla na umaak iti nakutong. Isa nagsapulak iti nalukmag anang isukatak kan kuana. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Rino anak ko ni tatang iyo, pinanawan na kon. Anya? Napanan na? Si Murutan ni si babae na. Anya? Naglukumot na di atatangan. Tilara aramidin da. Surutan man di amam, kasaritam. Ay, aywan, pagsubliya mi di balay. Sa dino aya ti balay ti babae na. Isi kabangi pa nga barangay. Asi nagkano ti skwilaan. Nagtangaan kano ti dwa nga store. Kuyogan nak ti ito dok. Imbagada nga min kanyak no sa dino ti balay jay kabit na. Anda nang ito do kanyak kiday. O sige, mabitla ang arap tagrubatak na nang.
This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Paingad na kayo dito yung rinaw. Agawid kayo. Yawid mong tainam. Hindi kayo mangibabain dito. Tatang, anya ka din dahil tangararamidin nyo. Laklakayan kayo. Ngam kasta pala tiraramidin nyo. Bone, agawid tan non yaman tinagkurangan wano nagbasulak pagkawanan mawamot ang buka basul ko kan ka. Palubusan na kaon piling. Uray talakay kan baketan. Gaputakas laak takungan ang nagkutong. Nagsapol kan itinalok mag-abakat. Agawid tayong tatang. Saan anasaya at kararamidin nyo? Saan agaputalakay kan bakit kayon kanina nang agat laklakain nyo latan ti agsina. Ad dakit di ko mga ginayat kayo Tama nula atawanan ti panagdinayaw. Agawid kayo kidain. Tama nga makita na kayo ni Beltrana dito. Basta glilipatan pilaing. Agyaman ak Boni. Kunak nurabrabak mula ti imbagam kanyak asinaamon niya asawam. Noan niya ti imbagak tung pala Beltrana hanay. Kabukbukunan na kaon. Wani nga rod. Ay na, jak mailadawan ti kinaragsak ko Boni. Ay umay ka man. Pinagkatnakmatan Beltrana. Ay na, naglagan ka gaya matalaga Boni. Sang kaawit ka magaya ba? Ay kasanaw, kat natayag ka nalukmag ka. Kat siya, nakutaong kan basbasitak ng musika. Kaimbag man takinayat nak nga uray nakaluklok maga. Laita nga raw, di kinayat kukin ka. Tana umaakaw itinakutong nga asawa. Nagkutong nga agpay so di asawam. Kaslatakong. Wani nga raw. Jakman amaw iti dayja nga ex-kaw. Binaybayan naman ti baginan. Nalukmagmat iday. Mahilig kagayam iti tiyabian niya. Wine. Jakman amaw. Kay kayat kaw tinalukmag ababaay. No kaya rigan jay ex ko tinakutong ababaw. Kaya rigan mo tinalukmag ababaw. Anya? This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Nay, anyat kuko nyo na nang. Imulmulak man dagito'y dinawat ko asabsabong ijibangir apurok. Ni, sabong manan, nagadut mo layo sabongan. Napunon ti arubayan iti sabsabong, kanuan niya pa dita amulmula. Wan tapno da pangibaw ingak iti imatang kuan ako. Dagito'y ti agas tila diingit nga impaay di amam kanyak. Ay, sabagay. Husto lang, tararamidan niya unanang. Ken plano ko matagtarakan iti baboy, kalding, nuang, baka ken manok. Anya, nagadon? Wana nakaw, iso na lang tawang kwartak. Bastit mo di doldolin ko a kwartak. Kaya't ko nga ado ti pakakumikumaak. Kabaalan nyo nga raw, datarak na kita. Wan, nalakalaeng. Diyak kaya ti maistambay, taglading itaklaeng. May mayat no bisi akakanayon, tapno diyak masango tagladingit. Alangarod na nang. Ikan kayo iti paggatang nyo kara kita. Ay, agpayso anak ko. Uy, basta di yung parigatan ti bagiyo Aginanakay mo, sana puro trabaho. Wan, diyak baybay antibagay, tadyak kaya tagsakit, anak ko. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Agsagana ka Boni. Tadagasan na kajay ka anakak no madamdama. Papananbay. Sumurot ka mapan makikonstruksyon Tane, or-orayak nga agdisnudo ka nga agtrabaho. Ngam di ka matagkirinan. Di mo namnamaan ti pensyon ko. Narigat numang namnama kalatan kanyak. Agtrabaho ka. Anya. Adosam ti mapan makikonstruksyon. Ti agasawa agtinulong. Sana ya. Wan matkat di Beltrana. Ala, ingkag digusan. Kalpasan na mangan kan.
Tamadamdama lang, dagasan na kan, jay ka na ka. Hoy, Bune, agring kan, aldawan. Oy! Ay, nasapan-sapay mat Beltrana. Nasapa nga, lumawagan ni. Bumangon kan, tayong kaglaban. Naurnong manan, timurangtan. Sikan at yaglaba na sumrikak pa iti trabaho no madamdama. Nagloko kan. Amom analok magak, nalakak amabanog. Marigatan ak ngagtrabaho. Napialakan ka at anakutong ka. Naparagsit ka ngaggarkaraw. Ala, aguray kantanay, aldawan. Lepasampay nga umuna ti aglaba. Sakan tumapan nag-construction. Ay na, nasakit ti sikat ko Nabanaw ga nag-construction. Odi, si kadaytan. Wine, ayan mau. Adak dito'y silid. Ala, agluto kantani, ada kuko. Anyat kuko maya. Ang papaadua kiti kwarta. Ay na, naadik kan iti dayta nga online sugal. Ijam man dayta, Beltrana. Ay aguli mo ka man dita. Dinak malasan ni. Ala, ingkakat agluton, tamabisin akon. Para kadatamo lang daytoy no mga bakak. Sana nasayaan dayta nga aramida. Wen, agsardeng tumot lang no mga bakak. Subutak ngamin tinaipaabak ko, tasayang. Beltrana, agawidak man pa'y ijibalay dagiti ang nakaw. Kailiw ko ngamin dagiti apukaw. Tapay nga rod ang nagdakkel tabag mo. Kwa, nagbalo na kiti pagsukatak Apay, umyan ka ni Jay. Saan? Duawon no talula siguro nga aldaw. Ay sana mabalin. Sana siyak tilukombo ni. Amo ka, maum-umakan kanya. Kayat nakon at alawan. Nay, saan mo ta? No naaramid mo timang panaw iti asawam. Saan kanya? Ha? Di kagar aramid mo ni. Kalpasan ang naalam ti kay kayat mo kanya. Panawan nakon. Inaklagi na tanay, nasakit ti sikat kaw. Uray adarik-rik na, pilitin nakmut ngamin ngagtrabaho. Ay pambarista ka talaga. Si kaman lati lalaki akasta. Nalaing agpambar. Masadutak ko nam kiti Di ka pumanaw. Padasam ti pumanaw, tadakas ka kanya. Jaklaim pagaraw pakasta ti pudno nga ugalem Beltrana. Pambarang lagayam timpakita makinasingput mo ididamaw. Kunamlan asino ka akasisingputan ididamo dati agayan ayat. Gamita, kasla kamutan tigray. Kasano nga roda kaya tenak ide no jak agin sisingput alaman. Agsinatan Beltrana. Sana mabalin. One room war dito balay. Agtalinaud ka dito'y. Isarak amin atawakan rin daw, Boni. Kastalat kalakanakan ka, ti panangisinam kanya. Ha? Naglaing kan. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Nadakalan na giti baboy yung nanang. Mabalinan nga ilakaw. Ado tiyag damdamag iti lako ababoy kanyak. Ay ala, ilakotan no adda gumatang anak ko. Anya plano yung no malako amin ababoy yaw. Gumatangak manon iti taraknek Nayunak ton tigatangag tapno adumanan ti ilakaw. Sige, da kayo ti makaam mo. Dadakkel pa yung dagiti kalding yaw. Wen, panglako mo laang dagijay tanay masikugman ang dagijay babaya kaldeng. Sige na lang. Kabaalan yung gayam tagtarakan iti kalding kas kadababoy. Kadapay nga ron imawag itay. Gumulpi ka no gumatang iti native amanok. Ala, ilako yung dagijay. Tamasukatan tumanan. Wena, adumotan dagitagit itlog. Ay, Wayne. Kumusta nga tamot ni tatang iti sidong di simurutan na babae? Diya ka mo awan damag ko kadakwadan. No kasta linipat yun ni tatang, nanang? Diyak tama malipatan tamam ka nga road. Ngam nabayagan na nakamubunak anak ko. Awana ang tinasakit abakrang ko.
Naklon ko ti panang panaw na kanyak. Hello, Piling. Apay ngay mawag ka bunay. Anyat masapul maw. Tulungan nak ko ma. Umaynak alaan dito'y balay ni Beltrana. Kaya't kaun apanawan. Kaya't ko na sinaan ngam di nakmet palubusan. Ah, Tengedin naklaunay mat ni Beltrana, Piling. Ang sakbay na sore iti amin. Agpagpakaasiak, tulungan nak. anya ko magbibiyang ko kang ka. Sininaan nak nga rudan. Binanawan na kon nga asawam. Tas imurot ka ni ti babaem. Sa itawag-awagan nak. Pakawan nak ka din Nagpakawanak matken ka ni di kalman iti text. Apay di mo nabasa di text ko aya. Ayawan ganas ko amang basa. Ay sorry ka din Piling. Sika ti kayat ko ang makadin na bayat ti panaglakay ka. Ikaw ang gusto kong makapiling, Piling. Ay, awan pakibiyangak kang kang kunakmag. Manipod din sukanak. Pinunas ka magtaniti puso kan panunot ko. Piling, ay ayatin ka. Lasing-singput kagayam nga dayaw ngam ni Beltrana. Sige, bye. Hello, Piling. Hello. Awanay. Kasano nga ta dahito yan? Diyak kayatan ni Beltrana. Kaya't kung tagsublikan ni Piling nga asawak. Anya ti aramidag. Apay alimlim tagdagita matambo ni. Nagsangsangit ka. Sinangitak ti sitwasyon ka. Ti kasasaad ko iti sidong mau Beltrana. Apay, anya ti problema iti panagden nata. Ang sinatan, kaya't kaun nga ilintag ti bidot ka. Isa palubusan na kuman apumanaw. Di kan ay ayatan. Kasta? Agpungot ka man ay. Kunak mo't adi ka agsasaoy iti pakabusurak tapumudot tilapayag ko. Kastala ka na yun ang tiyar aramidam kanyak. Kita man to'y buok ka. Naging pisan, gapu iti kapupungot mau. Ganabam Kunak nga bin ngagpakalbo ngam di mo matkayat. Ay saan? Agpakalbo ka? Kahit anya ngayon ti pungutakan ka dorbab. Ay, di ladamo singipot ka. Ngam di agbaybayag. Rimuaran ti pudno nga ugalim. Nakalas ti aramid mau. Basikla ka malik kabilan nakadagaws. Ay kat lumaban ka, ano ka ba alam? Gaputan ako tungak kastalatan ti aramidem kanyag. Gaputan dakkel ken nalukmeg ka. Amom nga may nga awan ka ba alaken ka. Isa natured ka amang ismol kanyak. Kasano? Iparupam launay ti saan mon apanangayat kanyak. Naupayaken kan. Kapoy tinagalas nga ugalay. Saan aya ati agasawa? Kat saan la ati napintas nga ugali ti ayatan na? Ayatem pati tinaalas nga ugali na. Kasta ti agasawa. Makaayayat. Ore awan. Nita! Tabuok ka. Agyaman ka. Taputlat aramidakan ka. Numapunuanak, ligisan ka akas lakoto. Hello, tatang. Nakalagip kayo mo't ngimawag. Rinaw, anak ko. Umaydak man alain, iti balay ni Beltrana. Pang-aasiyaw. Ha? Apa yun? Yak kayatan ni Beltrana. Nabayagin akayat ko sinaan. Ngam di nakpalubusan. Kaslak labalod dito yan iti pampamayan na. Anya?
Inawagak ninanang mo, ngam di nakmat pagan anaw. Di nakpampansinay. Wen tado ngaminan ti pakakumikuman na ditoy tatang. Ado iti mula kan dingwen na apangibukbukbukan na iti atensyon na. Tulungan dak anak ko. Umay dak Yahweh. Pangasiyaw. Kanayon nakakabilan ni Beltrana. O sige, kasaritak ni nanang nonyat makunana tatang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Agbabae, kalpasan na agpariskyaw. Ada ka kastan? Amangan no marigatan ija ni tatang nanang. Amangan no pudno akab-kabilan jay babae na. Kat lumaban limal lalakyan nga awan baal na. Dakkelmot nga main kan nalukmag a babae jay babae na. Sang kabit-bit na lang ni tatang Kagungguna na Ganaban na apitan na tibungat aramid na. Nanang. Adakan ka no tulungam. Ngam no siyak awan ganas kaw. Awanan pakibiyang akang kwana. Kano mariskyom, pag naida mo ni Jabalayaw, sana dito balay, tadyak kayat nga awatanan. Anya? Naimbagang orasyon na. Ada ka din ni tatang? Adamat. Apay ka di? Kwa? Umay ko kumasukuran. Tada ngamin okasyon ni Jibalay. Kasapulan may ti presensya na. Sige, ngam kuyo ka. Dua kami nga umay. Ha? Sanay. Di kan sumurot Beltrana. Saan da ka akasapulan ni Jay? Nakarit ka itang agsasawa. Gapota at datoy anak mo. Kunamatlan asino kan agsasaw. Awan karbo nga mamang lapod kanya kiti sa di naman nakayat ko apapanan. Ta saan ka nga asawa? Saan asika ti legal nga asawa? Ha? Alan na. Ikuyog kon ti amak nga agawid. Agsublin tumod lang ano pa. Ala, makamuka. Ala, yawid mo lang tamam. Total, sa duto mo lang. Nagrawat pa'y. Nagkutong ngam nagrawat. Hello, Pileng. Kumusta ka? Nasaya at lata always fine, bunay. Sakit saan na fine iti sinong Raja Beltrana. Sorry manan awan. Pakawanan na kuma no nailaw anak ang nagbabae. Agbalbaliw akaon. Nasaya at mata, nagbalbaliw kan. Kan may sarumbang lang agbalbaliw kan, talakay kan. Well nga raw. Iso sorry talaga. Wen, napakawang kan. Ngam sorry, itajakon kayat ti adda kabalay na. Ha? Nairwama ko ngagmay sa. Saan nakakomportable no adda kadwak dito'y balay. Ay, apay nga ay. Kat balay tamot adwa na ito. Wan, ngam dakdakkel mo lat gastos ko dito'y idinagabrodak. Jela sa nga pulo ayero share mo ide. Ikatam ano kaya mo? Ha? Ala, pumanaw kan. Naragsaka kon kadagitay aywan nakamula kandingwan ko. Rik na tibo nga tinaramit mo kanyak. Di ka madanagan ta napakawang kan. Angam, saan ka na maawat dito'y balay, bunay? Ala, ano saan nyo tiyag na dito'y balay tatang? Pasensya kayo, no naariwawar iti apo ko yun, no nagduma. Ay waman jay inam anak kao. Ibagam taawatin nakmanain. Inay ayo koon. Nakipagpakasyak pa ya. Ngam talaga natangken ti panggedeng na. At dan samot ngamin lalaki nan. Iso adin akon kaya at anak kao. Sana maramid ninanang ti kasta. Dagiti dingwen na ti love na itan. Jak maumang agkidaw iti pamakawan iti inam anak kao. Patsyag mapakawan naktumot laeng. Wana, ay aywan nyo lata ni nanang tatang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Hello, Pileng. Inyagan kay ti ukraken saba.
Paboritom na kita. Saan? Ay, kagat-gatang ko matitiokrakan sa ba? Kita amadagajada jarabaw ti lamisaan. Kagap-gapok nga ni Jay palingki itay kay. Ay, Madadaal mo laeng, tasisyak lamangan. good. Irip mo na, Piling. Ay, napuno mo tanjarep ko. Yawid mo day tata na imbag lang abas tuyaw. Ay, ne, addan tayo ruraya ka gumatang iti baboy ko. Malala, pumanaw kan bunay. Tanay, di ka masangaw. Di ka paspasali dito eh. Adda bisita. Kaslak la pimpiman no kasjaya mapanak iti sigod da balay mikan ni Piling. Tadinak matan pampansinan. Magisarita man ngan natamnayan. Uray ka sa no ti panangayayok kan kwa na talaga jakon maalukoy tirik na amakisinubyan kanya. Ngamuray no kasta sa anak lata mapukawan itinamnama. Namnama aklata amaawat naktumatlaang kat aganosak tadakkel tinagbasulak kan kwa na banag apagbababawyak. Alakastan tagayim mo, Bonnie. Ala gagayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayem yo, Jenna Almoite. Isagsagot mo't lang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you akanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello gagayam na imbag nga oras yumanan. Pakaragsakan launay ti gayam yo ti kadayo amang padpadaan. Kadagiti amin nga uploads ti gayam yo a drama aman ang biyanang kan biag ti tao. Dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. Manipod kini Kabsat Junior san napudno anagan ti intay drama ngam sakbay ti amin. Hello pay kada Genesis Fernandez, Jan Elarda kani Papang na Benito Elarda, Jennifer Abad, ken dagiti naganak na da Mariano kan Bibit, ken amin na pamilya Abad dita Verso sa Cagayan. Stimanti ko na ni Kabsat Junior. Dirma ng biyanang, idi baruak mamartekak, inaldaw kan rinabii nga arak ti sangsangwak, ket no nabartekak agbaliw ti ugalik. Ado ti mangibagbaga kaslasan kano syak ti pudno a kinataok no nabartekakon. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Hello, Kabagis Rita. Hello manang panyang. Ay na, ibagaman kanila kay mo to may nayawid ni Junior. Adda dito'y balay, nabartag. Di naman ang mutitang-tang abon nan. Anya, kano mano nga aldaw asaan anagaw awid day ta akaanakam. Adda nga rod dito'y balay. Bigla mo lata si mo nga din. Umayuyawid ta masurunak. Tila'y bagbagana. Sige nga rod, Kabagis. Umay kami kinibayaw mo. Nala, tumakder ka ditan, tagawid kan Junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. Unay gamatay na anterita. Di nakpilay naklon. Paggawidan lang ako. Aklonan nakngamena na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadaal ang taulom, gapoy tiyarak. Antinak, armanak. No di ka ka, ay na, katusang kansan. Ikit pag naman nga gayatak kin kantay. Adumat tiyag kakabagyan nga agasawa tita. Gan sana lapad, di kinabakat mo. Diyaw man bakbakit ka nga tayo nga misak. Sana lapad day tantay. Isuda siguro daytan. Sumrag, sana nakalak dayta. Madakon, Kabagis. Saan ko akadwa nilakay? Tanday sang-sangbut na nga aramida ni Jay Talon. Ay, yawid mo tanak mo. Nagbastos. Tila'y bagbagana. Agasam. Ararman nakiden. Anya, ay nagalas ka tikas tangar aramida mo, Junior. Nabarbartek ka man ngaminan. Naggap-gapwam aya. Apay adi ka nagaw-awid. Ala, agawitan. Manjak, agawid kayo takda kayo ah. Umiyanak dito yan. Tanong kaya ito lang nantirita. Kasar kami.
Mabagbagtit ka din. Di ka laagbain iti kastangar aramidam. Ala, tumakder ka ditan. Kayat mo tamangayabak iti mangulod ken ka nga agawid. Abe, pilitin na! Isang arod ka tigawad! Pangaasiman Junior, agawid kan. Di nakpagpungtutan. Mga yabak iti pulis no di ka pala pumanaw dito'y balay. Wan! Pumalawak! Saan ang agawid? Agpapalat ti ugali yun. Agkakarupa kayo. Iso pati ugali yun. Agkakarupa. Kat, papanamanan ngay! Ay, awanan manang. Naibusan ti utek di anak mo. Arak sa ti karga di ulonan. Ay, wan nga raot ka bagis. Problema talaga day jay nga anak me. Ita tanausawan kan Junior. Agsasarita tayo man itinalapat. Apay nga ar-armam jay ikit mo ani Rita. Di ka laagpain iti kastangar aramidam. Ikit mo armam. Ha? Nagkunamay. Inararam kaya? Katwan mat. Ay, imposible di mo amo na ita. Napadasa ko tinabartag. Oray nabartagak. Amaw kung malagip ko dagit inararamid ko. Bungala siguro ti bartag ko tayo Apay ko mga armag na antirita ngay. Nakadobabalasang armag isupay. Kabsat siya armag kidain. San ba na? Idyam nga minun ti panagin inom mo anak ko. Dadaulan na ti utak mo day tanga arak. Kita man, tunggal mabartag ka, agkakanatar aramidam. Sumabali ti ugalim no nabartag ka. Kasla saan asika ni Junior nga anak may. Iba inanda kami kumamot at adakkel mo ang anak ko. Tunggal mabartag ka, aggulo ka. Pumanukkaw ka. Sapay rabrabi pumanukkaw ka. Kababain kadagiti kalugaran tayo. Kat amuyo matakas ta ti ugalit no nabartagak. Aw-awatan dak ka din. Uray ta anak dakmat. Kanayon lakastan. Asika ti aw-awatan may. Da kami ngay mat adadakkel mo. Di da kami maawatan? Di da kami kaasyan kun ibainan? Agnakam kakumahan anak ko. Bumakit kan lumakay kamin iti amam. Kasanon no awan kamin. Kasanon tibiyag mo anak ko. Di mo latultuladan di kabsat mo. Nasingpit, iso napintas ti panagbiag na. Saan nagaputan na singpit ti may sa tao? Kat bumaknangan tatang. Pinadas ko mo ti nagsingsingpit iti. Makabula na jak naging inom. Ngumjak mo't bimak nang. Agpiluso po ka pa'y laang. Mabagbagaan ka lang arudo na nakko. Sige. Tagdigos akpay. Idigos ko man ti sakit ti ulok. Bareng maagasan. At iti kwartayo kini tatang nanang. Ito yun tunda kwarta ni tatang. Tapno damot paggatang na iti kasapulan na. Agyaman na kanak ko. Naimbagla paggatang mi iti agas may. Pasensya kan Diyak ko maawatan ngam kasapulan mi maengamin iti amam. Una nang. Amok akasapulan nyo ti kwarta. Iso adyak mabalinta agpalya amang ti kwarta kata kayo. Ikararag tayo. Asapay ko matagtultuloy ti kinasalon at tayo. Tapno napigsaklat tang agtrabaho. Kat matulungan kayo, nanang. Pasensya ka nanak ko. Uray addan pamilyam kat mairamraman kami payapam panunutom. Sana problema day tananang. Basta para kada kayo kinitatang. Aywan, ayan ni Junior. Maslawan manin dito balayon. Ay na rimwar manen Imayla nagdigos. Kalpasan na rimwar manen. Awan pa'y trabaho na aya. Awan Inom tar aramiden na. Baunin yung tumanin jay balay. Tay kakman iti trabaho. Tapno agtalnan. Alaman nga rodan ako. Bareng agnakamun jay ading. Nagpintas ka talaga, manang adora. Ay, kating kayo, Junior. Ngam ne, hanak nga sagid-sagid dun tabi, togan na ka, jay boyfriend ko no makita na ka. Oo, nakabutang niya boyfriend mo. Dakdak lang mo lang ang iso. Nagbasay.
May pulasit, ano agis paring kami. I love you, Manang Adora. Ay, agtal na ka man, Junior. Hamang nga tila ibagbagam. No nabartak ka o manaram ka. Ngamno hang ka nga nabartak, hang ka nga agtagtagare. Agawit ka kay din, tanabarbartak kan. Ung tanda kan tumanan ijibalayon. May sama tayo dyan, dadakil ko. Nagalas di ugali da. Kanayon da nga ikumpara kini manong ko. Gaputado ti kwarta di kapsat ko. Ti kayat ta. Agbalinang matabak na. Awan lagi jaya, bakit panyang lakay sato? Ambisyoso lagi dyan, naganak. Ala, hang ka nga agsasaw iti kasta. Apay ko nam nasaya ati kasta. Pagsasawam na gijay, dadakal mo iti hangan nasaya at. Uy, agsingsing pat ka nga minan. Agtrabaho kan, tapno makatulong ka mat kanya da. Ahanan na masapol. Sa nabalay, tadamad di kabsat ko mang taditi, kurta katakwada. Ay, arak man kiti pa, Manang Adora. Kurang ti ininom ko. Agawit ka kay din. Hangka nga lakuanan, tanabarbartakan. Alamot tin, si kakit di mo. Kasla sa anak mo't asuki mo't. Sige na. Ay, alam na. Matdata nga. Apay nga agtiplak kay ti abaga. Nagsakit pa mat. Narasagid ka mo't Manang Adora. Alakit din. Ikan na kon. Agriyaw-riyawak dito no, di nakikan na eh. Ganyan mo? Lukas ta, naginumanan dito istorbo, Adora. Ay, wen nga ro, tata. Ngam, hangkumatan nga nasiputan no, ay natitinurturong nan. Napanan naman nga tanaya. Madamdama, at dantuman madamag asan anasaya at ngay narabid nan. Ay, nagpangit nga ro ti epekto ti arakan niya na, tata. No nabartak at komporme ti ibagbaga ka na araramidan na. Kaslahan nga iso ni Junior no nabartak. Sumanipat pa'y, nagsakit isipat na. Panuray dagi baros nga kalugaran tayo, sip-sepatan na no nabartak. Pinataltalan na pa kay DJ Maysa Anya, nagloko na dya tao. Naimbag ata, makaawat dagi baros. Handa nga patulan, tamo dati style na nga mabartak. Ay, una yun na dya tao. Mala, nakaila ko man ti makaammo amang paspasin siya iti anak ko, Adora. Ammo yung matantikas dya nga style na. Wala tata. Tila kabut-butang kat no, sa bali nga tao ti pangipakatan na iti kasyakat. Nga basta kabilan na latan nga awan gap-gapo na kat, baka mapekunda. Huwag nga raw. Natamod lang ti pagdandanagan mi nga gasawa balasang ko. Ay, saan kami mo't nga agliway amang bagbagakin kwa na. Ngam awan mo dengdenggen na. Nay, asino day ta nakapaklab di tatugawan, Adora? Nabartek samay. Uwan nga ron na narita. Ni Junior diata, pimanaw lang nga ron tadtayan ngam nagsublemanan. Ay, una yan day taaw. Kastalat kukunan. Imbes nga agtrabaho tapno makatulong kumamait kadagiti dadakkel na. Samait. Uwan nga ron kahit naimbag ta di nakakulkulitan dito istormo no kasta na bartag. Anya nga haan, kat no umanaram. Amo na nga ada boyfriend ko, umanaram kahit din. Kaslag bagtit nga ruday ta no na bartag. Kat no pati siyak nga ikit na kat arman na no na bartag. Anya, ay nagloko matdatan. Ay, iso asabalit epekto ti arak keng kwa na. Takasla malugluganan no kwa. Di na amo ti bagbagana. Uwan nga rod natal na matnoha nga mabartak. Nasingpat pa'y. Nagagat nga maibabaw no kwa. Uwan na isa amayat kumano saan nga gininom. Nga manmano ti panagbalin na alimpyaw. Ad-ado ti gundaway mabartak. Ita ka lang nga agawid. Mano nga aldaw nagpukaw ka, Junior. Kita man talangam. Kas kalataong grasan, nagdungrit ka. Humayak agdigos. Rumwarak mutla no madamdama.
No makadigos ka, mapan ka ijay balay damanong mo, at da ka no ibaganakan ka. Kanya't ibagana. Binili nyo siguro asermunan nak. Saan? At da ka no ibaganakan ka. Kaya't nakaatulungan. Ikan na ka iti trabaho. Kanya trabaho ngay? Diya ka mo. Damagam tukan kwa na, numapan ka ijay. Adda ka no ibagam kanyak manong Ramon. Anya ka di dayta? Kahit mo tagpay a driver ko? Ha? Katuan na manong. Basta swelduan na ka. Talaga mo ta swelduan ka. Imbes ang mangalak iti sabali. Si kalangin. Tapno addamot pag swelduam. Kan tapno agtalnakan. Apay? Tay sigot a driver mo kay manong? Awanan. Nag-abroadan. Inalan ti asawa na ija-abroad. Isumot la ajak nakit-kita na. Kabalak mo kititag maneho. Mapanugak ta ne. Amumad. Ato ti asikaswa ka negosyo. Ni. Agkarigang agbalbaliw kan. Ijamon ti arak. Tadyak ka ti arte ka driver. Ha? Kwa. Inuta ka, manong. Saan mabalin akas ta ti sungbat. Ti kayat ko. Ikarim agbalbaliw kan. Nayunak ti sueldom. Basta ijamon ti arak. Kan agnaid kan dito balay. Libre amin nga ramatem ditoy. Ay. Oh, anya. Mayat ka wano saan. No di mo kayat. Ato ti masapula ka sa bali a driver. Sige Ikarigatak manong. Para matlakan ka ti ibagbaga ni manong mo, anak ko. Para iti pagsaya atam. Grabe mo dadya kabsat. Apay, kaskari na may katkutarak. Inot mo't nang. Kabaulam na ita, anak ko. Kasla narigat la iti damo. Ng mairwam kanto. Mujak la kasapulan ni Korta. Jak kaya ti dijaya ni manong. Ngam kasapulak tumot ngamin. Naurnungan ti utang ko di istor. Masapul ang makabayad akon. Tong tanda kon. Mas daawak mo ngamin kan ka Pinindam mo ngamin ang dagiti istor nga inutangan iti arak kan pulutan. Mabayadak tumot lang dagi jay nanang. Bumaknangak to. Promise. Apay nga da ka manan ito store ko, Junior. Ay, awan ti arak. Hanakagla ko iti arak. Ni manang adura mo. Arak latan ti pagkitkitaan na kada tao. Saan nga arak ti katangag? Diyos. Ha? Nagbalbaliw akong. Inidya akong darak. Tanuag siyatak. Ikatinak ni manong ko, driver na. Ni, katmayat Kasta Isumatlagay ang makasla rin manyag dataro pam. Kasla nga gin muwapo kapay. Aya. Hey. Thank you nga roda, manang adora. Nan, ikan ako ni ti Diyos, tamapan akong. Inumag to ni Jalugan. Sige nga rod, mabiit lang, Junior. Saan ka nun nga agin inom jay anak talakay? Nagbalbaliwan. Ay, mayat ano kasta. Sapay ko mga rod, tagtultulo yun, pa nagbalbaliw na. Ay, kamodyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagin at tartarigagayan tabakal. Wen nga rod lakay. Ay na, siyak siguro ti kararagsakan nga inaita. Tasaanan nga agbarbartet di anak ta. Siguro, itatasaanan nga gininom. Addan babae ang mga yatkin kwa na. Ang mga sawan ton di anak tabakal. Ay katawan dakes na taadamot ten trabaho na. Kanay mapanan titawan na. Mayat ano mga sawan? Junior, isa ka nang dagiti kawas mo abalunam. Taumakar tapay la iti pagnaidan. Ha? Papananta manaw? Adda binangon ko abrans ti negosyo kiti sa bali a lugar. Siyak pala ti mga sikaso. Tagbati dito iniipag mo. Kituan manaw. Pasurot aklatakin ka na. Alang aron, aging pake kan, tagbiyahi ta inton bigat. Manong, rumarak man dit. Adalamapan ko gatangan ni Jesto. Ne, kita ama. Tamang ano aginom ka manin. Nabit na pala dito a lugar. Aduman dagiti barkadam dito yan. Di mo pa'y una am mo dagi jata tao. Sa nagapot awisan da ka nga aginom gat agwan ka matadagos ay. Un manong, diyak aginom. Inakla gumatang ken makis istorya biik.
awanan bahin dagijat at na. At dantol daw na kanyag. Nay. Apay nagbartag ka, Junior. Di mo't kunak adi ka agin inom. May saka mo't manong. Sarag kaputado ti kwartam git kunamula na sino ka nakaturayan. Ala, sumrag kan. Sumabali man ti Jarmon. Di mo man kayatin ti mabagbagan. Apay, asino ti kinalaban mo ya? Dagijay akin na inumak, manong. Sinipangol dakit din. Impakat mo man siguro ti kinadagulit mo. Amangan no sigatim mo na, iso binalis da ka. Amo kung ti style mo no nabartag ka. Agkabil ka nga ura-awan mo basol ya tao. Manong mat. Imbis sa sakti sakit mo, takabsat na. Kastamot ni bagbagamon. Awan pa'y ganas mo ka. Ay, Nay, nagunagmut day taasan na ay mon manang. Apay, ada problema am. jay ka na kam Sinublian na kanumanan ti arak abisyo na. Nagbalbaliw la iti makabulan. Nga magbarbartek man met kanon. Anya, ay unayin day jay nga anak mo. Talagan samot ana ito lang nanti kinaartek na. Ay, kanayon mi met abagbagaan. Ngam awan met latat denggan na. Anya nga taya ti aramiden may. Ay, sapay nagalas mo ti style na numabartek. Saan na abagay ti makiinom iti saan na nga amaw. Tasaan daan ay ruam iti style na nabartek. Daita nga rod ti pagdandanagak kabagis. Sapay dayo da iti lugar nga ayan da ita. Oo, sumanaw ka madalakyan. Nagsasaw ka. Unang malanad ka ba lam mo? Uray tumbuya, napigsa, pare. Kanagpaisumat nga do tilugan ko. Ha? Bike, Oo, tricycle, kanang kotse. nagkaduga. Anya mo dya kutsimmat. Rugak-rugak mat. Ganabay, lugan mo yamat tibay. Pagluglugan ako mo jay. Dilugan mo't lang. Oo, palawas ka matumboy. Anay ko, pingkabil ko ay. Kakadwa! Ikanyo man iti pagnakmanday dito. Sana, saan na ka pag-ambulan? Anay ko, manong matayaksan. Anay. Laita ti bagbaken ka. Panyangay, di nakasarak ka iti nang tutupken ka. Natangken tumot ti ulom. Nagadumat tinadahit iti rupa ko manong. Pati ti ulong at dadahit nang. Wala, takumarit kamot ngamin numabartag ka. Basol mo. Anong? Itarum ko dagi siya ng kabil kanya. Agdarum ka no agdarum ka. Asi ka sunday ta. Tasyak, bisyak iti negosyo. Magpaimbag ka. Tapno makadarum ka. Gan rumwarak mo't lang. Ibatag lang ti sweldom. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital. Ha? Di nakbantayan manong? Awan oras kon. Inawagak na na ng kantatang. Nga magpadadang agsakit. Iso adida makaumay. Saan wag narudan dito yung ay? Awan mga sikaso kanyak manong. Ayabam dagi jay kainumam. Tay suda ti mga sikasukan ka. Toy, dati sa suldom. Sige, mapanakon. Kaslakla pimpiman dito yan. Bisakla tawan bantay na dito ospital. Kaya't ko ti uminom. Gumawan pa'y danom dito yung mat. Ikarigatak ti bumangon. Marigata na ka. Ay, nasakit ti bagbagi ka. Tulungan ka na bumangon, manong. Ha? Eh, ang yaman na, ading. Anyat masapol mo, manong. Danom ko ma. Gumawan mo danom ko, ading. Ay, mabit lang tayalaan ka dita danom ni nanang ko. Apay, awan bantay mo? Awan nga rod. Busy ti kapsat ko. Masakit mo't dagiti dadakkel ko, ading. Awan asawam? Awan, ading.
Siga nga balasang kakadipay, ading. Uwan, siyak laangan ti awan asawa na kada kami nga agkakabsat. Iso asyak ti mang bambantay kininanang ni dito ospital. Mabiit lang nga, yalaan ka iti danong nga inumam. Hello, Manong. Kaano nga may kangay? Rumuara kon dito ospital. Ket rumor ka ta. Apay, di mo pa'y kabailan ti bagimaya. Ha? Kabalagmat kit din. Nga medyo nakapsutak pa Ado pwede masikaso sakbay makaruarak, Manong. Ala, asikaswam. Ikarigatam, tane. Ato ti pakakumigumak. Hinakpay pa doktor dananan kan tatang. Agbiyahe kan to na siksiga. Agawid kan ditoy. Tawan ako ni tinagnagdan ta. At ang sabali a pinagnag ko ijay. Taiso ti tinalag ko ang mga sikaso ti negosyok ti ta lugar. Anya? Kat pagawidak ngayon. Dito'y lugar tayo Agbiyahe kan. Diyak pa'y kabalan tagbiyahe ti atidog, Manong. Maulawak. Kat ikarigata ano sa mga sikaswan ti bagim? Tulungan ta bagim. Tabasol mo matlang. No apay ano hospital ka. Sige, tane, adape aramidak. Bye. Anyan. Nagkasang matigas tuyan. Awan pa'y katulungak dito No kasta? Rumor kayo matan dito ospital, ading Janet? Manong Junior, sika nga Mabalin ko kanon ti rumor. Ngamjak pa na asikaso ti bil ko. Ala, siya akong ti mga sikaso no kayat mo. Igiddan kun iti panangasikasok iti bil ni nanang ko. Ha? Kababayin mo't Janet. Mataktakkan. Saan? Maasyanak mo't ngamin kan ka. Iso atulungan ka. Awan ka doon ngagbiyahe. Kasladyak pa'y kabailan. Numabalin la ko mga agtalay na edak pa'y dito ospital. Uray dito akpay. Aging ka na imbagak tuo na yun. Dumakkel mo't tibayadak no ko. Awan mang sukon kan ka? Awan. Busy da amin. Kan masakit na giti dadakkel ko. Ala, kaasi ka mo't nga rod Ading, mabaling ka diti makikuyog ka da kayo iti panagawid yo. Agpaimbagak kumapay iti husto sa akto agawid. Ha? Di ka madanagan. Sa anak adakas a tao. Nasing putak, ading. Kuha. Sige Ngam ipakadak pa'y iti inak no anyat ko na. No kasta? Dudwa kayo dito balayo kininanang mo? Wan Manong, natayon ti amak. Kan nangasawa matanda iti talo alalaki akakabsat ko. Kasta ka di? Amo Manong, itala amamirak na imbag ti rupam. Nagtaer kagayam. Ha? Saan mo ta? Ngamsyak, damo pala pa nakakitakin ka. Nadlaw kon ti kinapintas mo, Janet. Thank you, Ading Janet, sakbay nga agawidak. Adda kumapay ipudnokken ka. Ha? Anya day tamanong? Kuha. Agayatak mutenken ka, Janet. Anya? Laklunan nak, agbalbaliw akon. Ijakon ti bisyo nga arak. Promise. Sapay kumatakayatan nak. Kuha. Nabiit tapay mat nga agamam mo. Aklo na, adamot pa nagustukan ka. Ngam amangan nulukwan naktungay. Jakon kaya't agladingit. Tanasakitan akon iti na minsan, Manong. Promise, Janet. Si kalaang tayatak. Kan agbalbaliw akon. Nagrigat gayam tag may maysa. Awan kabinadang itirigat ken ginawa. Miso panawunan, tapno mga alaak iti katakunay-nay ko iti biyag. I love you, Janet. Ala jak kayatan ti agpakipot, Junior. Wan, agayatak matan kan ka. Sigurado kan iti pangedeng yo apan nagkasar iti nobya manakaw. Uwan nanang. Uray simple la kasar. Tinapatag.
Agbalin aligal ti panagdan namin. Ala, makamuka anak ko. Sapay ko mga road, tagbalbaliw kaan. Wala nang. Promise. Nagnakma akong tinapasamak kanyak. Jakon aginom. Kanjak kayat apanawan nak tinubyak. Isong agbalbaliw akong. Promise nanang. Agsingsing pet akong. Ingkarigatak nga rod tinagbalbaliw, takasi tinaybagak iti inak, jakon kaya ta maulit tinapasamak kanyak, agapwanan ti ara. Kanjak kaya ta maupay ta asawak kanyak, isa nagsingsing peta. Kat naragsakak, tanasarakak tinasingpet kan man nakaawat nga asawa, kat ay ayatek unay ti asawak, iso ngayon kagumaak tinagsingsingpet para kan kuana. Kan itibuklan mi a pamilya. Kat ita dandwa nga anak mi kat nakaragragsak kami ta nagbibibo kan nagsasalunat dagiti nagbalin nga anak mi. Alakastan, tugayem mo, Junior. Alagagayam, di tan nagpatinggaan, di tapakasaritaan, di drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayemyo Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tonggal maysa.